Sí, pero el large o el large. Sí. Vamos de nuevo para donde Ramos, porque está aquí cerquita. Vamos de nuevo para allá. Ah, ok. Me quedé aquí. Sí, porque me quedé como picado. Sí, cuando bajamos. Ah, pues vale.
Sí, yo creo que... Sí, porque acá... ¿Para qué hay cosas de... No, es que mejor... Qué loco, ¿eh? No quería limpiar aquí. ¿Dónde venden el limber? Yo no fui la que... Yo me acuerdo cuando chamaquito yo wheeleaba, ya yo no puedo levantar la bici, sí, mano. Yo no. trato de levantarla y no puedo, no puedo, mano. Yo le tengo miedo. No es que antes yo wheeleaba como sin nada, ahora no puedo. Yo le tengo miedo, pero si no lo hiciera. Lo que para practicar. No, yo creo que eres los que se bajan los collones y Ah, no, yo no, ojalá, digo yo, ojalá quisiera yo wheelear. Sí, que el pana mío que es de allí, ese sí wheelea a mano. Yo lo veo así con una mano wheeleando, parece un vaquero. Bueno, yo hago esto para el hospital, ¿qué es lo que es para el hospital? Tienes que tener siempre la pierna. Sí, pero yo no me atrevo, mano. Que si ella se va más, tú no tocas y ella va a Sí, quitar. pero yo no me atrevo. Puedo estar practicando el cambio suave, déjame ver si con el suave pues es para que me caiga. No puedo. No puedo. Sí, ya. No, sí, yo tengo. Pero bueno. Mira.
Ahí le tiré dos. Le tiré dos pedazos. Está bonito, ¿cómo se llama? Idea. Puedes reducir la velocidad y como que la mano. Sí. Estoy pesado, mano. 200 y pico libras, ¿verdad? Por lo menos estamos cerca de emergencia.